4. Excuse me, madam. Please, I'm going to Ughelli Road. Just dey go straight. If you reach that junction, ask another person. Excuse me, little boy. Please, where is Ughelli Road? But na me you dey talk to? Yes, you. Where is Ughelli Road? Okay, no problem. If you wan go Ughelli Road, ah, brother, e far o, oh, e far. Except you wan make I follow you, then if I reach, you give me transport to come back. Oh, that's fine, no problem. Let's go. Oya na, make we dey go. But make una dey go, just dey go straight like this. Dey go straight. Are we branching off here? Brother, I say dey go straight. Just dey listen to instruction. Na Warri be this, you understand? E get the way you go take waka, you go lost, you understand? If I say dey go straight, dey go straight. No worry. Brother, stop for here, wind down. Tejiri, how far? No, me and my guy, we just dey stroll around town. You like join us? Oya, come enter motor. Clean your slippers o, no dirty our carpet. Okay, you and your two friends follow. Your friends are my friends na. Make una enter back seat. Oga, why you dey squeeze your face now? Who are these people coming into my car? Oga, small small, if you dey vex, make we go down. No vex, na help we dey help you. Na my friends be this. Shebi you say na Ughelli Road you dey go. Na me know the Ughelli, na dem know the road. Oga, increase the music. My friends like music. Increase the music now. Increase am. Play song. Ehe, thank you. Tejiri, make una dey dance. Na better groove be this. See mama, see my mama. Oh, Oga, sorry, slow down for there, slow down for there. Mommy, where you dey go under sun like this? Mommy, I know say I tell you say I go quick make am, but you no believe me. You dey go house? Mommy, enter motor. Me and my guy, we dey, we dey. Tegwolo, ah, where you see this big motor? You wan make dem kidnap you? Mommy, you dey against make person progress? Na my friend now, brother, tell am now. No be you no be my friend? No be help I dey help my friend to go where you dey go? Tell my mama now. My mama think say, tell am o, before she go say you wan kidnap me o. Abi brother, you wan kidnap me? No, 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 madam. He's just directing me somewhere. God go bless you. God go bless you. Mommy, mommy, stop na, na me. Tegwolo, champion of Warri. Mommy, enter motor. Make una shift for back, make mommy enter. Eh, AC dey? I only roll with the best. Mama, AC dey. Okay o, make we dey go na. Brother, turn left. Brother, turn right. Brother, loud this music now. Oya, turn left again. Brother, wind down, abeg, make I greet people. Hey, hey, how una dey now? Me and my guys and my crew, we dey roll around town. We go see una later now. When you are big, you are big o. Okay, now no shaking. Mommy, how are you? Mommy, make dem loud the AC. Mommy, you dey okay? I dey okay. Make dem loud am, make dem loud am, abeg. Brother, increase the AC for my mama. You know say my mama na im know the exact place for that Ughelli road wey you say you dey go. Me, I know the Ughelli. My friends know the road. My mama na im know where dey lead to the Ughelli road. Treat am well o. Loud the AC. Okay, no problem. Brother, you dey vex? You dey vex? No na, because I dey sense vex for your voice. I want to know if you are vexing. Drop all of us for here o, because make e no be like say goods wey somebody wan do for you turn to evil. Brother, if you dey vex, drop us o. Not like I'm angry, but we have been riding for over 1 hour. Are we not there yet? If to say you know this road, shebi you for just go there by yourself. Now, help wey I help you don turn to 1 hour of riding about. No problem. Brother, turn left like this. Drop us. Just drop us for here, for here. Yes, thank you. Off the motor, make we come down. This place wey you bring us to na our house. You see that place where you pick me from, that first first place? Na there be Ughelli Road Junction. Just turn back, follow as you take come, go back. No ask anybody road o. You fit go burst out for Benin. Tegwolo, wetin you dey do for house? You no go school again? Mommy, I go. Dem pursue us. They say if we never pay school fees, make we go back house. Come on, come, make we dey go your school back. Tegwolo, why you no go school? Dem pursue us for school fees. They say we never pay, make we go house. Come on, shut up there. Why you dey disgrace your family like this? Mommy, how I take disgrace us now? The truth is bitter. I'm telling the truth. Mommy, no be you teach me to dey say the truth all the time? My friend, shut up. On top this one, lie. Tell them say you no well. Na why you no go school. Okay. Auntie, I no well o. Dem no pursue me for school fees again. Come on, shut up. This boy, you no get sense. Oga Principal, good morning. Good morning, madam. You're welcome. What can I do for you? My pikin talk say you pursue am for school fees. Shebi I don tell una say I go pay ending of the month? Madam, we don't run a charity organization here. When you are ready with your school fees, you can come back to school. How much be the money sef? It's just 30,000 naira. Ehe, you see this 30,000 now, eh? My pikin no kuku sabi maths. He wan be lawyer. Yes, Uncle Principal. I want to be a lawyer when I grow up. I want to be shouting, "Objection, my lord," when people are making me emotional. Ehe, you don hear wetin my pikin talk now, eh? If you comot maths, comot quantitative, comot social studies, how much remain make I pay? Madam, you must be joking. Please, that is not how we do it here. His school fees is 30,000. When you have it, he comes back to school. Abeg, come, comot. Tegwolo, make we dey go. If you get money, go bring am. Ha! Ogeneme! If no be say the capital wey I dey find make I use do that business wey dey my mind since. Eh? I even say make I go borrow money from Mama Clara. She say make I use juju swear before she go borrow me money. Me! Ah! Mommy, na when you borrow money be your problem? You for tell me since now. You for tell me since. I get your solution. Come on, keep quiet there. Wetin you know? Small boy like you. Mommy, na me o, Tegwolo, champion of Warri. Mommy, I go help you now. The whole world go know say na me help you before I go help you. Mommy, I say I get your solution. Believe in me. Wetin be the solution? Before I go tell you, you go sing, "My helper, oh, my helper." Sing am for me. Mommy, sing am for me. I be your pikin o, but this one wey God wan use me bless you, you to let the world know. Mommy, sing for me. My helper, oh. Mommy, louder now. If you wan do something, what is worth doing is worth doing well. My helper, oh, my helper. Thank you. Mommy, your problem, the solution na P2Vest. P2Vest. P2Vest, yes. P2Vest na app wey you fit download for your phone from Apple or Google Play Store. Bring your phone, make I do am for you. Download am. Oya, mommy, see. P2Vest get people wey wan borrow money. Mommy, this money wey you want for P2Vest, you go borrow am with zero worry. You no go dey worry yourself. Zero paperwork. You no go even need to go dey sign anywhere. Just put your profile, talk the money wey you want, and people dey wey go borrow you. But mommy, you must pay back the day wey you say you go pay so that you go dey build your credibility. If you fit pay back that one, you fit now borrow more and more and more as far as say you dey pay back your money with small chinkily interest on top. Eh? Where their office dey? Make I go there. No be office, na app. See am, e dey your phone already. Oya, mommy, put your profile, fill everything, put the amount wey you wan borrow. Ah, ah. Hey! Tegwolo, they don borrow me the money o. Mommy, I tell you na, be champion of Warri, na P2Vest na im dey reign. Borrow money with zero worry. Hey! You see say na me born you. I tell you say na me you resemble. You be my pikin. Mommy, as na me help you give you the information, na find me small thing inside the money, make I go buy bicycle. Come on, come on for there. Make we go school, make I go pay your school fees. Praise the Lord, somebody. I don't know what you've been through. I don't know what you're going through. The devil may try to set trap for you in the dream. They give you food to eat in the dream, and you eat the food, you become a winch. Tell your neighbor, "I'm not a winch." Tell your neighbor, "I'm not a winch." If they give you food to eat and you eat it in the dream, you become a winch. The devil take over your mind and you start behaving like a winch. Una don hear wetin pastor talk now. Pastor say anybody wey chop for dream na winch. Nobody in my house is gonna be winch. All of una are covered. God go protect us for this house. If they give you anything for dream to chop, make una reject am. Instead of make you chop that thing, wake up. I go buy that same thing for you, chop for real life. No chop am for dream. I will do what? Buy it for you. Very good. I wan go sleep. Ah, leave me alone. No. No, I will not eat. I will not eat in the dream. I will not eat in the dream. Oh, God forbid. God forbid. Daddy, oh. They dey force me to chop for dream. They dey force me to chop rice, rice. Rice and big chicken, no be the chest side or the leg side. They force you to chop? No, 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 no. Which rice be that? Daddy, the rice big o. The chicken big o. I say God forbid. Una no know who my papa be. Cecilia, go buy big rice and big chicken come for Tegwolo. Tegwolo, give me small rice now. Na your dream. Na your dream rice. Na your dream chicken. No disturb me o. Dream your own dream. No, I will not eat. I will not eat. God forbid. God forbid. God forbid. Daddy, they wan give me eba and egusi soup with goat meat for dream. The goat meat na three o. Oh, I will never join the winch. My daddy will help me. I will never join the winch. Eh, Tegwolo, they say they wan give you wetin? Egusi soup and three goat meat. Oya, make una go buy am come for am. Bye bye. This thing dey work o. Mommy, you go eat. You go eat goat meat. Shebi na to dream. We go dream. Hollandis, George, lace. I no go wear am. I will not wear it. I will not wear it. I bind you. I cast you away. Honey, wetin dey happen? Hey, they dey force me make I wear Hollandis o, honey. George, lace, different colors, blue, white, pink, red. God forbid bad thing. We no go wear cloth for dream. How much they dey sell everything? Honey, na 500,000 o. Nah, that one na the costly one now. I go give you 300,000. Buy, buy. We no be winch for this family. Amen o. We no go wear dream cloth. Amen. We no go chop dream rice. Amen o. Honey, take, go buy. Hey, this thing dey work o. Ha! Dream here we come. Gold earring, chain, bangle, to match. Eh eh, I no go wear am. I no go wear you. I bind. I bind you. I bind you. Honey, wetin? You dey dream again? Hey, honey, una dream o. Ha, honey, they wan give me gold earring, chain, bangle to match. Eh? 24 karat gold o. God forbid bad thing. I go buy am for you. We shall not be winch in this family. Amen. We will not be winch in this family. Amen. Honey, go buy am. Ah, thank you. Ah, just like that. Mommy, you go spoil this business o. Na me start am o. You go, mommy, you go spoil this thing o. You don too collect. Come on, shut up. Na me born you. Na me you use that sense resemble. Mommy, you go spoil am o. You go spoil am o. Eh? Range Rover Sport. I no go drive you. Hey, collect it. We need it in this family. Mommy, na true. Collect two. In fact, you collect Fisi, collect one small bicycle for me too. We need am. No dey look us o. You must collect am o. Mommy, you go collect am o. Mommy, sleep back o. You must collect that motor. Hello, children. Remember, your exam starts tomorrow. Get ready and read your books. Tomorrow, I don't want to see anybody trying to copy or communicating in the exam, or I will disqualify you. Hello? See you tomorrow and good luck. Romeo, my guy, how you doing now? I'm fine, Tegwolo. My best friend, I love you. You want chop biscuit? No, why you being so nice to me today? Take biscuit. I don't want. No, you must take o. Na you I buy am for. Are you rejecting a peace offering? Are you rejecting a friendly gift? Take joor. Chop well o. Chop well o. What are friends for? You want juice? Oh, yes, I want. Take. Drink o, drink. Romeo, I hope say you don read well for your exam. Tomorrow, me and you na go sit down together o. Eh. All this biscuit and juice wey I dey buy for you na because you be my guy o. Eh. So tomorrow, no be say when you dey write now, if I come ask you, number one, you know, you go answer me o. Eh. You be my guy now. No, no problem, Tegwolo. I got you. Hey, Romeo, Romeo. You dey cover your book. Who is that making a noise there? My God, I don die. I don die, I don die, I don die. Chibuzo, Chibuzo, open your book for me. Romeo, you mad? Hey, my biscuit go punch you. That juice, you no go feel peace. Go punish you. Romeo! Romeo! My God. No worry, you dey craze. Tejiri, abeg, open for me. If you close, I go give you biscuit and juice. I go collect my biscuit back from this idiot. I go give you. Are you sure? I go give you, I swear. I swear to God. Ah, thank you, thank you. Excuse me, sir. Can I have an extra sheet? Excuse me, sir. Me too, give me extra sheet. You think say na only you dey write, na only you know book, idiot. Teji, turn your book, turn am, turn am. 5 minutes remaining. Yeah, I don go make mistake. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Hey! Tegwolo, are you okay? Hey! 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 Tegwolo, are you mad? Hey! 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 Tegwolo, will you stand up and leave my exam hall? Hey! Hey! Hi, Tegwolo, how was the exam? Hey! Tegwolo, welcome o. Hey! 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 Biscuit! Juice! Mistake! Tegwolo, what's the problem? Hey! Hey! It's the house of Ajebo. My wife, my wife. This food sweet o. Hey, wetin you put inside? My wife, my wife. Oh, oh. This your waka no be here o. Papa Tegwolo. This one wey you just dey praise me today, wetin happen? Eh? You even dey tie the same wrapper with me. You know say when me and you tie the same wrapper, you know. I no dey o. In short, where these children? Bona Kongbe, Tegwolo, Efe, Afoke. Ah, where are these children? Papa, I dey here. Come and go and buy something. Buy anything. Papa, I dey here. Uh-huh. What you dey do for here? Go, go, come go buy something. Papa, wetin we dey buy now? Just buy anything. Take money, go. Go buy something. Papa Tegwolo, why you dey do like this now? Make you wait for night when they don go sleep. Eh, you know na as we dey take do am. Ify, mommy and daddy get plan. They just dey send us message where we dey. Wetin you say make you buy? I no know. Me too, I no know. Daddy just dey send us go again. They get plan. We go scatter the plan. Wait now, wait, wait, they never sleep. Ah. Oh, these children sleep now. You just sleep anyhow. Papa Tegwolo. Oya, wait, wait, make I confirm whether they don sleep. Wait now. Efe! Afoke! They don sleep, they don sleep. You see, I tell you. Make we jolly. Mama, they never call my name o. This pikin, e be like say you dey mad. Come on, come on, come on, come over there. Your father. Daddy, na you be my father now. Brother, why you sit down dey think now? Tegwolo, I don tire, I don tire. Nothing wey I never do to make money for this country, money no dey. Tegwolo, I wan do rituals. Brother, I don dey shift back o. I don dey shift back o. I don dey shift back o. Why you dey shift back? We no dey know na. Make you no use me do ritual. You see this my head, e big. The money go plenty. So I need to run from you. No na, Tegwolo, no be head own. Ah, you know say e get some kind place wey we go go now, eh? We go just talk to Mami Water. Mami Water go give us wetin we want. Eh? One of my friends tell me say e get one Mami Water, anything wey we ask for, they go give us. Brother, you know say this thing na for film you dey watch am. Oyibo own na man-made. E dey wear bikini comot for the water. Na those ones dey give good luck. Nigerian own na Mami Water. E dey tie wrapper, carry calabash, use white chalk, write plenty things for her face. If you go meet that one, anything you see, na you sabi o. Come on here. Na there we dey go like this. I dey go. I warn you o, you no gree hear o. Tegwolo, make we dey go. I dey tell you now, you no go hear o. You don dey near the water small small. No too go. Mami Water of the water, mother of the water, give me money, give me money, give me money. All these things wey you dey blow breeze, I dey watch you o. Tegwolo, see, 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 she don come, she don come. Ajebo, Ajebo, Ajebo. Make three wishes and I will make it come true. Tegwolo, I no tell you, I no tell you. Mami Water, Mami Water, Mami Water. I want car. Na real o. Hey, Ajebo, you don blow. Hey, see your motor, new motor. I no go follow you enter this motor. Make you no go turn to tortoise for road o. Shut up! Ajebo. E remain two more wishes. Hey, Mami Water, Mami Water, Mami Water. I want money. Brother, I dey tell you o. Ajebo. E remain one more wishes. Brother, I tell you, your Mami Water no even sabi speak correct English. E say one more wishes. Shut up! Shut up there! Mami Water, Mami Water, Mami Water. Please don't be angry with the small boy. Tegwolo, he does not understand. My last wishes. Oh, ye Mami Water. Make me irresistible to Nigerian girls. Ah, where my leg? Where my hand? Hey, yeah, shebi I tell you. Brother, you are now irresistible to Nigerian girls. They don turn you to bone straight. I don tell you, no problem. I will help you. Bone straight for sale, original bone straight. Bone straight for sale, all the way from Mami Water Island. 32 inches, very strong bone straight, and this one can communicate with you. Tegwolo, drop me down. Tegwolo, drop me. If I drop you, wetin you go use stand? Hold on, make dem buy you so you go dey stand on top people head. Tegwolo, wetin you dey watch? Mommy, mommy, welcome. Mommy, I dey watch film, Nollywood film. Nollywood film. Why you no go go watch cartoon wey your mates dey watch? Mommy, you know, it depend on how you look at it. You know, I'm a mature mind. I like to watch things wey, mommy, I just like this film. Now I wan tell you. Mommy, no worry, I go soon finish. There are four film, and I wan watch all of them. Tegwolo, anything wey you dey do, immediately knack 9 p.m., make you go to bed. You dey hear me? No problem, mommy. 9 o'clock, I'll go sleep. Good boy. Oya, oya, 9 p.m. don knack. Come go sleep, oya. Mommy, no problem, mommy. I love you. Good night. Have a night rest. Sleep tight. Thank you. Ah, this thing loud o. Hey, I go reduce am make my mama no know say I dey watch TV. I go watch till 4 a.m. Karishika and Willy Willy. I go watch everything. Hey, God! I dey fear this film o. Hey, this snake and pretty serpent go kill this Andy Okeke. Hey, Willy Willy, oh God, I'm scared. Oh, horror film. Oh God. Hey, hey. I need to close my mouth make my mommy no catch me. Hey, hey, I no dey watch again. Hey, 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 which kind horror film be this? Hey, God, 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 I wan go piss. Hey, wetin be that? Wetin I dey see? Oh God, oh God, God. Who send me go watch Willy Willy? Hey, God, God, who send? Make I go sleep. Father, as I close my eye to sleep, guide and protect me. Amen. Hey, God. Tegwolo, why you dey shout for night? You no know say people dey sleep? Mommy, nothing o, nothing o. I just feel like to shout. One mosquito bite me, so I just say make I just shout the mosquito comot for my body. Oya, go bring water for me for kitchen. Mommy, come follow me. Tegwolo, which day this one start? Wetin dey do you? Nothing, mommy, nothing. Mommy, I'm a big boy. Tegwolo, you can do this. You can do this. You are a brave child. Mommy, I go. I mean, you say you wan drink water, I'll go get it. Mommy, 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 ah. Mommy. Tegwolo, wetin happen? Wetin dey do you? Mommy, I get confession, confession, confession to make. Wetin be the confession? Wetin dey do you? Talk na, make I hear you. Mommy, you know say you don say for 9 o'clock, make I go sleep. Make I no dey watch film o. Mommy, when you come go inside, go sleep, me, I come go back on the television. I come watch four film. Willy Willy. I watch Karishika. I come watch Mega the pretty serpent wey dey dey shout, "Merit! Nemanya mkpụrụanya." I even watch Blood Diamond. Mommy, anywhere where I close my eye now, I go dey see Nneka the pretty serpent for my left. If I wan enter bathroom alone, I go dey see Karishika. Mommy, help me, I no dey watch again. Oh, you don see your life? Shebi I say make you go to bed, you no go bed. I say make you watch cartoon, you say no, you're a matured mind. Make you dey see matured spirits now. I no fit sleep alone, no. I go dey see this Karishika. Mommy, whether you like am or not, you must cuddle me today or I go sleep near you. Hey! Karishika! Hello, everybody, brothers and sisters. Everybody lie down. If you move, I go shoot you. Madam, no play with me. Hey! They don come o! Neighbors, make una help o! They don come! If you call any neighbor there, in short, hold your mouth, hold your mouth. I don hold am, I don hold am. No shoot, abeg, no shoot. Oga robber, well done o. This boy, you dey craze. Why you dey laugh now? Brother, no dey shout for me. See, I'm a man like you. I want to advise you man to man. You dey mad. Hey, no, brother, there's no harm in pride, but leave it. Come, make we talk man to man. Wetin be that? You dey call, you no dey fear? Brother, I want to advise you man to man. Make una no rob this house. Go another house. E be like say you dey, come on, will you lie down? Brother, na me you slap for back of my head. Me Tegwolo, champion of Warri. Oya, make una go rob. So, all this thing wey we don scatter una house, madam, money no dey this house. No money anywhere. Brother, well done o. Ẹ kú searching. Search o. Wetin una come get for this house? Oga, na just small soup wey I just make, na im dey house. Money no dey, no money. Abeg. Make eba, make eba, make eba. Brother, well done. Brother, I tell una na, make una no waste una strength. Una come go waste una strength. Now you need carbohydrates to power your energy. Mommy, make the eba quick for them o. Brother, una don dey go. Please, as you go, I want to advise you. You see the next four houses, all of us dey the same WhatsApp group, we no get money. Make you no go waste una energy wey una just use chop eba o. Go rob the next street o. No say I no advise you o. Ah, thank you, thank you. God go bless you. Eh? Oya na, make una take care. Madam, you get toothpick. No worry, no worry. Thank you. Capo, where the money wey we rob for that first house? Where you dey? Give me. Baba, na you hold am now, no be me. You dey mad? Money wey you collect? Wait, wait, wait. Hey! They don rob us o! Hey, we don chop eba. We don chop eba. They don rob us. Nonsense. Dem go dey advise una, una no good. Una go dey get pride. Mommy, that eba wey you just give those people, they pay o. Take your money. This one na my cut. Nonsense. No, no, stop it. Like, stop it, please. I'm not in the mood, okay? Just stop it. Stop it, Junior. Stop it. But I warned you. I warned you. Every time you want to share my toys, I give them to you. You want to ride my bicycle, I give them to you. Now you say you're not in the mood. No, No. Stop throwing tantrums, Junior. Just stop throwing tantrums. Grow up. Grow up, baby boy. Ha! Yeah, right. Look who's saying I should grow up. Look at you. Look at you. Don't be silly. Silly? You're the one who is silly. No, you're the one who's silly. You're silly. You're silly. You're silly. Na, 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 na. Na, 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 na. Mom! Hey, tell her you dey craze. Ah, no, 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 I no understand. Me, I dey talk, you dey follow me talk, abi your mate. You dey mad. Wait o, Tegwolo, wait, na me dey follow dey shout, eh? Your father left lap, your father right hips. Tegwolo, ma tell you, your pa back head wey no take get work, wey make the head come dey get bad head. You dey craze, waka. Waka no be curse, your curse don finish. Ooh. Hey, I go blow your eye now, I go blow your, come, come on, come, come, come. In my school? You are fighting in my school? Tegwolo and Tega, come here. What happened? Uncle, thank you. This guy is not to hear word o. I come dey tell am say. Come on, speak English, one at a time. Thank you very much, sir. Is it no? Is it no? Me, I was coming. I'm coming, coming, coming. He is going. But we are coming from the tutu boat angle. We're not coming. We now jam in the middle. Bah. Then I now tell him, shift back. He tell me to shift back. I tell him that I senior you, it's you that will shift back. He tell me that it's me that must shift back. I tell him I cannot shift back for who I'm senior than by 2 months. Then he now push me, I push him back. He push me, I push him back. He now come and be cursing me, cursing me, cursing me. As he cursing me, I now cuss him back. So that's cursing, I now cuss him back. That time, he now give me shiko in my eye. That shiko that he give me in my eye, he now push me. I want to now run. I now shito. So all this thing that he now do, he now come and be. What is the meaning of shiko? Uncle, thank you. God will bless you. Shiko is when somebody fold the elbow like this. I use the elbow and hit your eye. It mean I have give you shiko. Shito is when you are running, you now knock your toe on the floor. The toe now she, that's e open. That's what I shito. All these things are Nigerian English. You will not understand it if you have not grown in Nigeria, sir. Okay, you Tega, come here. Explain to me what happened. Thank you, uncle. Shey you see this Tegwolo, eh? Small thing wey I just tell her say, I see papa, dey come ask my papa Tega, say, English, English. I know. Sir, you see this? Sir, see, if it's English, eh, you will flog us o. Uncle, he did not know how to speak any one English sef. Uncle, all this one is saying is what he cram o. Uncle, I did not cram the English. Uncle, I did not cram it. English is in my vein, it's in my system, it's in my body. Sometimes. Uncle, this Tega, he don't know any one single English. Uncle, uncle is a crammer, he cram it. It's a lie, uncle, I did not cram it. You crammer, uncle, he crammer. Sorry for the pidgin. I not cram am. He cram am. I did not cram it. Uncle is a crammer. It's a lie, I did not cram it. Uncle, if you did not cram it, eh, let him repeat everything he have talked just now, just now, from the beginning. Oh, you two, just get out of this place. Get out! Out! It's the house of Ajebo. Tegwolo, oya, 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 come go pharmacy, go buy me drugs. Buy me tetracycline and Septrin. Wetin I talk? Tetracycline and Septrin. I said make you buy tetracycline and Septrin. Okay, okay, mommy, I don sabi am. Tetracycline and Septrin. Say it again. Tetracycline and Septrin. Again. Tetracycline and Septrin. Oya, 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 hurry, come back quick o. Tetracycline, Septrin, tetracycline, Septrin, tetracycline, Septrin, tetracycline, Septrin. Tegwolo, come we play rubber. You no go play rubber? Tetracycline. My mama send me message. Tetracycline, Septrin. What about ball? You go enter set. Oya, make una do post. How many we dey choose? Tetracycline. Come over there. You wan do me ika? You wan wound me? Pass ball, pass ball, go, go! I tell put you for this way. You think say you sabi play ball? Me, Tegwolo, champion of Warri. You dey craze. Mega like creams, latrine, Sembasa cream, latrine. Hey, Sekesa cream, Sep frame. Oh, Tete. Hey, abeg, I dey come. My mama send me message. I dey come. Make I. Hey. Good afternoon, Uncle Chemist. How are you? Uncle Chemist, I'm fine. I want to buy that medicine that my mommy used to like. What do you mean by medicine? Which medicine is that? Uncle, the name is long o. What is the name of the drug you want to buy? Scrap cream. Huh? What? Uncle, that is it. I didn't hear you. Latrine. You must be very silly. What are you saying? Uncle, that is it now. I've told you now. It's exactly that my mama said I should buy. Now, say it slowly. Okay, Uncle. Sekepreprim and latrine. There's no drug like that. You go back home and ask your mom what she asked you to buy. Uncle. Uncle, no. It's die. She will kill me o. My mama will kill me o. Leave here. Go home. Ask your mom. When you are ready, come back. Tegwolo, you don come back? Mommy, I don come o. True to God, they no get the medicine wey you say make I buy. I check for all the pharmacy, they say they no get. Tegwolo, which pharmacy wey you go? Ah, mommy, I try o. I go the one for junction, they no get. I go near that one wey dey for field, wey they dey play ball. I no follow them play ball o. I no touch ball o. I don go that pharmacy, they say they no get. I come go the one for the next junction. They say they no get that your medicine wey you dey ask of. Wetin be the medicine wey I say make you buy? Mommy, na that one na, that two medicine wey you talk, na I tell them. They say they no get. Wetin be the name of the medicine? Na wetin I dey ask you. Mommy, the medicine name, they no get am. True to God, I ask them na, they say they no get am. Tegwolo, wetin be the name of the drug wey I say make you buy? Shekelaprim and latrine. You say? Shekelaprim, shekap, shekap, sap, sekam, sekem, sekem, sekelaprim and latrine. You see why you no go ever get sense? I say make you buy tetracycline and Septrin. You say, oya, dey go back. Mommy, na wetin I tell you. Come over here. Tetracycline and Septrin. Tetracycline and Septrin. Tetracycline and Septrin. Tegwolo, your set don reach now. You no go play ball again. God go punish you. Tetracycline and Septrin. Tetracycline and Septrin. Tetracycline and Septrin. Hello, na me be Tegwolo, champion of Warri. Okay, I know say una dey enjoy that video. Not just laugh dey go na. Okay, okay, oya. Press that red button, the subscribe button to subscribe to our channel, and press the bell, the notification button, so that anytime wey we go do new video, you gonna be the first to get it. I don't know if you're understanding me right now. Shit, God, my phone. Oh, God. Thank you. I love you. It's the house of Ajebo.